Nyob zoo rau sawv daws na, hnub no yog hnub vas phaj haj, vas thib 27 lub 3 hlis yom. Hnub no yom nkag los saib hauv taj laj pom tau hais tias taj laj nws kuj muaj kas khwj thij thib vaj khov khaj xuam ngam thiab, tiam sis nws kuj muaj kas swing pes npaas xuaj yom. Yog li ntawd hnub no peb los trade dua kas siv tus Bollinger Band na. Bollinger Band nws yog kab ntawm no yom, peb xav kiag tag nrho cov ntawm no yom, tus indicator tus xim xiab, qhov no xim liab, qhov no thiab qhov no tib si na yom. Ces leej twg tsis tau nkag siab paper ntawm no xav mas paper lawm yom, nyob saum no na, lub npe sau Bollinger Band kab thib ib ntawm no yom. Los kuv los trade rau peb saib ua ke. ຄຳເຕືອນ ວິດີໂອນີ້ບໍ່ໄດ້ສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອຊັກຊວນໃຫ້ຜູ້ໃດເຂົ້າມາລົງທຶນທັງນັ້ນ. ການລົງທຶນມີຄວາມສ່ຽງ, ຄວນທີ່ຈະສຶກສາໃຫ້ດີ ແລະ ພິຈາລະນາໃຫ້ດີກ່ອນລົງທຶນທຸກຄັ້ງ. ການລົງທຶນນັ້ນບໍ່ໄດ້ເໝາະສົມສຳລັບທຸກໆຄົນສະເໝີໄປ, ສະນັ້ນ ຄວນລະມັດລະວັງ ແລະ ສຶກສາໃຫ້ດີໆກ່ອນລົງທຶນ. Peb trade mas nco ntsoov trade me me qhov xwb yom. Kab no khiav khwb pais kuv xwb tej qhov no. Thaum peb trade los mas nws muaj ntau lub sij hawm yom, raws li uas kuv xav kiag peb cov nas trade na, thaum peb mus pom lwm tus muaj kam lais ntau khwb pais mas nws ua rau peb rov qab muaj qhuam lojในตัวของตนเอง yom. Sub thab lawm nws kuj ua rau peb mus tsis txog twg thiab na, vim tias peb muab pom lwm tus lais khwb pais ua rau peb tsis nco qab xav txog peb tus kheej lawm na, hais tias peb nyob la dab twg yom, qhov twg yog qhov tsim nyog peb yuav ua, qhov twg yog qhov tsim nyog peb yuav xwb xam no los peb mus khab mus lawm yom. Ok los kam lais qhov no ne yom, phab nyas trade me me xwb yom, txhob mus ntau ntau na. Yog hais tias koj yuav trade ntau ntau mas nej no koj tsum muaj ngop ntau thiab yom, koj mam li trade ntau na. Yog tias koj muaj ngop los me me xwb nej no yom, trade me me xwb. Ho yog tias koj muaj pab xub kas lawm koj mam trade ntau yom, koj muaj pab xub kas tsawg tsawg xwb no ces koj ho siv vib thi kas trade me me xwb yom. Qhov no ib qho zoo dua na. Thaum no nws nce tuaj txog qhov saum no los qab los xav kiag soj. Heev xwb los zoo nkaus tseem ntau kawg thiab yom, kuv kuj xwb ib teg tso. Maj mam trade maj mam xwb xam mus yom. Qhov no yom, thaum nws nce tuaj txog qhov no lawm, nws kuj hais tias nce mus toj tsis tau thiab nws tau liab los ib tug no yom, tiam sis mas kuv kuj rov qab kuv xwb mus lawm na. Hub xwb hais tias nws yuav phab nyas nce rov qab no mus kom nws ti txoj xeeb puag saum no yom, nce plag sib nws mus ti saum na. Qhov tseem ceeb ntawm peb mas tsis txhob loj maj xwb yom. Txawm koj yuav muaj ngop ntau thiab muaj ngop tsawg los yog koj tus nas trade mws maij lawm, kuv xav kom trade dua ib ngop uas me tshaj plaws kom yuav hab qhuam xiaj tau ntau tshaj plaws na. Qhov uas nws tsawg tshaj plaws yam no 1 dollar xwb los yog ib qho zoo na. Los peb los saib qhov toj pais no, kuv phab nyas mus ob xwb yom, mus ob tas li xwb. Phwj pes npub hias thiab phwj kom sawv daws nkag siab tias kuv twb muaj pab xub kas, kuv twb trade los ntev lawm tiam sis mas kuv kuj tseem trade nws ngop thib no thiab, nws kuj muaj tsawg tsawg zaus xwb kuv thiaj trade nws ngop thib ua lais yom, kom sawv daws ho nkag siab thiab thiaj li tsis loj maj na. Xwb qhov no ib teg ntxiv tso yom, xwb ib teg ntxiv tso. Seb nws zoo li cas yom, hub xwb hais tias nws nqis los txog tham nws hav pom qab no yom, cov no peb muab hu tham tag nrho. Thaum no yog thaum uas nws nqis los txog es nws nce rov qab mus tag nrho li lawm yom. Qhov no nqis los txog rov qab nce mus, qhov no nqis los txog qhov no rov qab nce mus, qhov no nqis los txog qhov no rov qab nce mus thiab na. Ces qhov no kuv thiaj li tab xim cai xwb khwb pais yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawd mas nws yog qhuam hub yom. Qhuam hub nws yog qhov yuav ua rau koj mus tom ntej tau na. Ok, los seb kam lais li cas. Kam lais los lawm na, tam sim no yom, trade pab mas li peb order kam lais li yog uas 6.65 dollar yom. Siab txias txias yom, siab txias txias, koj txhob siab kub kub na, kas siab kub no ua neeg nyob yom, yog koj yog ib tug neeg siab kub na ua dab tsi los yeej yuam kev tas yom, tsis hais kev ua neej, kev ua lag ua luam, kev ua hauj lwm los yeej zoo tag nrho na. Ok, los order no, tej kuv yuav kuv xwb lawm yom. Kuv xwb mus ib teg tso mam li ab tib pas rau peb yom. Tam sim no pom tau hais tias nws phab nyas yuav dhau txoj kab ntawm no. Peb pom tias txoj kab daj daj los qhov no yom, los txog qhov no nws muaj ib qho no dhau txoj kab daj daj qhov no rau saud lawm yom, txhais tau tias thaum no nws muaj heev xwb, phab nyas yuav das kom nws dhau qhov no pais pes cub txoom xub cub tau pais saum no na. Phab nyas yuav tshab qhov no rau saud yom, peb xav kev kom zoo zoo peb thiaj pom na. Ua xab vim kawg, diaj rov qab los yom. Nws kuj nce mus tsis tau thiab, rau das rov qab los, tiam sis yog tias nce tau mus ib yam puas tas yog kuj thwm vaj ok na, tiam sis nws kuj mus tsis tau thiab yom. Rov qab los ib teg ntxiv. Phab nyas yuav nce mus kawg tiam sis mus tsis tau yom, qhov no kuv yuav rov qab los pab nyiaj pes peb lawm na. Los xav kev ib zaug no ntxiv. Peb xav kev hais tias thib no nws nce yom, puas tas nws kham qhov no mus rau saud tiam sis mus txog sab saum no yom, nws kuj raug das rov qab nqis los lawm no ces rov qab los saib ib teg rau qhov no. Tej zaum nws kuj yuav phab nyas nyas yuav nce toj mus tau na, phab nyas nyas yuav nce toj mus saud, kuv rov qab kuv txwb ib teg mus seb zoo li cas na. Nws kuj tsis 100% yom, tiam sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog koj li pab xu kas thiab koj nkag siab tab lam na. Rov qab los txog qhov no yom, txog qhov no nws ho nqis mus tsis tau thiab. Rov qab das rau saud yom, pom tau hais tias nws muaj heev xwb thiab nws phab nyas nyas tsis khwj pais laim hov na. Yog li ntawd peb yuav tau los ua zoo saib qhov no yom. Tej zaum nws kuj yuav poob los thiab los kuj paub tsis tau thiab. Tiam sis mas yeej tau maj mam sib txias txias saib tus ceem tab laj mus lawm xwb na. Win puas laib? Ok, win mas yom, seb kam lais li cas lawm. Kam lais yog 7.5 dollar lawm yom, kuj thwm ua nyoo ok yus na. Tau pais no kuv kuj yuav daws nyiaj pais lej ob yam qub xwb na. Tsis txhob muab ua loj kawg pais. พยายามเทรดในออเดอร์ที่เหมาะสม ที่ว่า yus รู้สึก hais tias poob nyiaj lawm nws ua rau yus รู้สึกสบาย tsis mob siab li ntawd yom. Ok, qhov no kuv yuav xwb khwb pais ib teg ntxiv na, kuv yuav xwb khwb mus ib teg ntxiv tso. Pom tau tias zoo nkaus li nws phab nyas nyas yuav nce mus nce mus nce mus saum no lawm xwb. Ces seb nws yuav zoo li cas na. Qhov no yog tias nws poob los, yog poob los tob tob no mas nws aj caj nce mus tsis tau lawm, yog tias nws poob los tob tob yom. Tiam sis mas yog tias nws tseem muaj kas khwb thij khwb pais no mas nws aj caj khwb pais tau yom. Ok, khwb mus me me lawm, rov qab los saib ua ke seb zoo li cas. สวยงาม yom, yim khwb mus siab mas haj yam yim ปลอดภัย rau yus xwb. เขียวตอนวิสุดท้าย เขียวเลย โอเค สวยงาม na. Muaj kam lais los lawm yom. Yog peb txhob loj npaaj yom, muaj coob coob leej mas pib kam lais no ces twb xav pib all in kom kam lais kiag tib npaj ces tsum na. Qhov no ib qho ความคิดที่ว่าผิดหลายที่สุด na. Qhov no kuv kiag xwb yom, kuv mas hais txog kas trade xwb yeej trade los ntev lawm tiam sis mas ntau lub sij hawm yom uas kuv trade nws งบน้อยเท่านั้น na. Nws muaj tsawg tsawg lub sij hawm xwb uas kuv thiaj li trade nws งบที่ loj yom. Ok, qhov no kuv rov qab xwb mus ib teg ntxiv. รู้สึก hais tias nws พยายาม yuav nce mus toj neej yom. ยังเขียวน้อยๆ tiam sis mas kuj tseem เขียวที่ว่ามีแนวโน้มจะขึ้นไปต่อ na. เขียวต่อไป เขียวต่อไป yom. สำหรับ Bollinger Band no mas nws kuj yog ib qho zoo thiab na, vim tias txhua txhua lub sij hawm thaum nws nce mus txog ib cuv twg mas nws yuav muaj การเปลี่ยนแปลง yom. Saib qhov no seb ntsuab puas laib rau peb na. Los yog tej zaum nws yuav liab qhov no, liab los tsis muaj ปัญหา na. Peb mam li rov qab khu nyiaj mus. เขียวได้บ่ เสมอ order no เสมอ yom. เสมอ ถือว่าบ่เสีย na, tau ทุน yom. Rov qab pab mus ob yam qub. Ok, los peb los สังเกต ตลาดที่ no pom tau tias ตลาด nce mus txog ib xyoo ntawm no xwb, ตลาด nws muaj การเทราคากลับลงมา lawm na. Tiam sis mas nyob rau thaum no nws kuj tseem muaj heev xwb thiab, nws kuj tseem yog เป็นขาขึ้น thiab na. Yog li ntawd order tau pais no mas tej zaum kuv rov qab xwb ua ntej yom, rov qab xwb pem ib yam qub na. Zoo nkaus li nws kuj พยายาม yuav nqis thiab tiam sis mas zoo nkaus li kuj tseem nqis tsis tau laib thiab yom. Ces yog li ntawd kuv yuav qhov xwb pem koj. Liab los lawm. Liab los li no ces peb txhais tau hais tias tam sim no ตลาด nws yuav muaj แนวโน้มที่ว่า แดงไปหลายกว่า lawm vim tias nws los txog txoj xeb no yom, txoj xeb daj hauv qab no nws muaj การทะลุ nqis pais lawm na. Yog tias nws tsis ทะลุ qhov no no mas nws yuav rov qab nce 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 toj mus lawm tiam sis qhov no nws muaj การทะลุ ลงมา lawm yom. Ok, tau pais no peb kiav pab nyiaj yom, pab pais pem peb. Nqis los tob tshaj plaws, ti nkaus txoj xeb puag hauv qab hauv no na. Ti nkaus แนว hauv qab puag ta qub thaum nws nqis los rov qab nce mus ntawd na. Los thib no peb los สังเกต ua ke. Tam sim no los nyob rau qhov no lawm yom. Heev khais los ntau heev, heev khais los ntau heev na. Tiam sis mas nyob rau cud no mas tej zaum kuv yuav ทำการขาย toj na. Nws txog แนว hab tiam sis mas no yog nws poob los zaum thib plaub lawm yom, muaj โอกาส rov qab poob mus toj tau na. Kuv กดขาย toj kiag seb li cas. Tus kuv กดขาย yom, caj kuv สังเกต mas nws kheev poob los cud thib ib no, cud thib ob no, cud thib peb no, cud thib plaub no mas nws aj caj nqis mus los kuj paub tsis tau thiab. Nws kuj tsis แน่นอน thiab yom, tiam sis mas caj uas yus li การวิเคราะห์ na, seb nws puas nqis mus tau yom. Thaum no mas อันตราย tsawv yom, vim tias nws los ua tus แท่งเทียน ntshai qhov no lawm. Los vib xub thab seb nws zoo li cas, liab puas laib, liab puas laib los yog เสมอ. Ua, order no xiam na, vim tias nws los pib แท่ง เสมอ yom, peb สังเกต แท่ง no yog แท่ง uas peb hu tias แท่ง 1 วิสุดท้าย yom, nws pib laib แท่งเขียว lawm na. Los order tau pais qhov no yom, kuv kuj yuav pab nyiaj pais pem tsib lawm na, los sis rau yom, เพื่อ yog tias กำไร mas peb thiaj กำไร peb qhov ต้นทุน puas tas los thiab li ntawd na. Los สังเกต dua, Tam sim no mas yuav ua order pes order neej vib lawm yom, ces ceev ceev lawm na. Ok. Ntsuab kiag. Xam lab order neej vib no mas yog tias nws pib dees no mas peb kuav xwb kiag, ho yog tias nws pib dees tsis tau ces peb dees toj xwb na. Nce mus, nce mus kom siab siab xuas ngam kiag na yog tias zoo li no yom. Xam lab cov theej me me hauv qab no uas ntshai no mas peb hu tias theej neej vib nas this xub thaib yom, nws nyiam muaj kas pej pees na. Order no saib zoo li cas, nce kiag mus saud, kam lais kiag. Ok, xuas ngam, peb rov qab los kam lais lawm. Caj thib peb xiam pais ob maib yom, tiam sis mas maib thib rau saud peb kuj muaj kas, ob maib yom, maib thib peb saud peb kuj muaj kas uas khu nyiaj pais na, ua rau peb xam maj kam lais los tau yom. Ces kas trade no ces nws kuj hais tias nws nyuaj rau tus neeg hais tias tsis muaj qhuam hu dab tsi li, tsis kheev pob xub kas dab tsi li, nws nyuaj heev na. Ho yog tias tus kheev muaj pob xub kas los lawm nws kuj yuav khon khaj xab pais khwb, txawm koj xiam los koj xam maj pais keb tau nais thi lam na lossis nais phais lam yom. Ho yog tias koj tsis muaj qhuam hu no mas nws khon khaj thiaj nyaj yom. Vis las trade los nyuaj thiab kas pais keb phoj los nws kuj yog ib qho nyuaj sab plaws na. Ces yog li ntawd leej twg xav los kawm no los nej koj xwb xam phwb tham kom koj nkag siab xwb ces thaum koj nkag los trade no mas koj thiaj li khaub pais nws thib thav thib thwj toob na, vim tias thib thav thib thwj toob khoom kas trade no mas koj yuav tsum xwb xam kas trade no lossis uas phwb tham kom nkag siab zoo tshaj plaws koj mam li nkag los loos tua ceev na. Ho yog tias koj tsis nkag siab phwb tham no ces koj nkag los hauv no ces neb no poob nyiaj 100 percent na. Hais ncaj qha no rau sawv daws tau mloog kiag yom.